Dibehe hamu do ianakhonmuna haholongan ni rohamuna jongjong dison. Tama jumolo mandok mauliate hamu sai diboto Debata, ala ni sude asi ni rohana na sai laho. Ai dipangolu nasida rasirasa nuaeng. Jala sanga diboto nasida hata ni Debata dohot dalan tu hamutuan. Alai tama do ibotomuna sadari on angka pambahenanmuna tu angka anakhonmuna on. Ai ndang dilehon Debata angka dakdanak on tu hamu, asa adong dongan-donganmuna mangula ulaon sambing. Alai asa ditugu jala diajari hamu do nasida mangihuthon hata ni Debata. I do umbahen na dilehon. Ditangihon hamu do ganup ari anakhonmuna on asa laho, asa unang mago nasida. Molo dilala hamu nuaeng hurang ni pambahenanmuna taringot tu angka ianakhonmuna on, tama huhut hamu tu Debata manopoti salamuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami, Ama ni nasa na marroha, Ama di banua ginjang dohot di tano on. Sai tangihon ma tangiangnami on. Jangkon ma angka dakdanak on gabe ianakhonmu. Asi ma roham, lehon ma Tondi Parbadia i tu roha ni nasida. Asa gabe siseanmu nasida ro di saleleng-lelengna. Molo tung na hurang pambahenannami asa laho tu nasida, sai sesa ma i. Sai unang ma tarbasik nasida. Jala unang lohas mago manang ise sian nasida binahen ni pangalahonami i. Asi ma roham. Sahat tu tanganmu ma nasida, marhite-hite Anakmu Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Di hamu natoras, boti ma hamu. Ianakhonnami, tetap bangkit dan berdiri. Hamu angka dakdanak na hinaholongan ni Debata. Na jongjong do hamu nuaeng di jolo ni Debata na mamereng torus tu bagasan rohamuna dohot di jolo ni huria on. Nunga diboto hamu lomo dohot sogo ni roha ni Debata. Ndang tarbahen hamu be marsidabian sogot di ari paruhuman i. Molo ingot rohamuna di angka ari ni ngolumuna naung salpu i, tama mandok mauliate hamu tu Debata, ala ni sude asi ni rohana. Jala molo diingot hamu angka pambahenanmuna na so ture, i ma neang dohot rangos ni rohamuna tu natorasmuna, ro di saluhut dosamuna. Tama mansangkui hamu sadari on marningot i. Boan hamu ma luhutna tu Tuhan Jesus. Asa disesa i ala ni mudarna na muse umokop pardosa na manopoti dosana. Alai pauba hamu ma rohamuna. Huhut buka hamu ma parange na baru olat ni sadari on. Asa dalanonmuna dalan na gogo i, na marhapatean tu hangoluan sisaleleng-lelengna. Antong alusi hamu ma na sungkuthon on tu hamu di jolo ni Debata dohot di jolo ni angka dongan na pungu dison. Diparhatutu roham do hata ni Debata na tinuruonmu na sai aon, holan i do dalan tu hangoluan i, alusi hamu ma ra mangalusi. Na olo do ho sian nasa roham, tumundalhon saluhut dosa, jala na olo do ho tu joloan on mangihuthon hata ni Debata ro di hasusuda ni borngin, alusi hamu ma. Na olo do ahu. Na patoluhon. Na olo do hamu mangkaholongi haporseaon na sintong i, na pinatindangkon ni huria Kristen Protestan songon na tarsurat di Parulian i dohot di Parulian Baru, alusi hamu ma. Na olo do ahu. Antong marpadan do hamu nuaeng dohot Debata na badia i di jolo ni huria on. Tung unang mose hamu, sai burju ma hamu mangingot saluhutna i, asa lam hot haporseaonmuna. Martangiang ma hita. Ale Amanami jala Debatanami, suru ma Tondi Parbadia tu rohanami be marhite Tuhan Jesus Kristus. Hulehon hami ma rohanami bahen ingananmu badan ni on ro di sandiri ni ma. Surathon jala sahapi ma tu Jesus in, naung huoloi hami. Sai paujung ma ulaon na pinungkami di bagasan rohanami. Ramoti ma hami sudena. Unang tu hamagoan sogot manang ise sian hami on. Togu jala iringiring ma hami ganup ari, asa sahat hami tu hangoluan na so ra suda, marhiteihite Anakmu, Tuhan Jesus Kristus Tuhannami. Amin. Ahu porsea di Jesus Kristus, Anak ni Debata Jahowa na sasada i, i ma na tinubuhon ni si Maria, na gabegabean sian Tondi Parbadia, andorang so habubuhan. I do Tuhanta, na bumaon na bergit, di panguhuman ni si Pilatus, na mate tarpajal do Ibana di hau pinarsilang, na tuat tu banua toru dung ditanom, na mulak mangolu di ari patoluhon, na manaek tu surgo, laho hundul sian kiri ni Debata Jahowa, Amanami pargogo na so haluasan i. Disi ma Ibana, paimahon sogot tu tano on, manguhumi halak na mangolu dohot na mate. Ahu porsea di Tondi Parbadia, jala adong sada huria na badia, huria hatopan ni halak Kristen na badia, dohot di hasesaan ni dosa, dohot di hata i na mandok, mulak mangolu sogot daging ni halak na mate, dohot di hangoluan na so ra suda. Amen. Antong jalo hamu ma pasupasu ni Tuhan Debata Amanta i dohot Anakna Tuhan Jesus Kristus dohot Tondi Parbadia. Sai didongani ma hamu mangkalohon nasa na jat, jala dipargogoi ma hamu patupahon nasa na denggan. Amen. Hata sipaigo ni si Enjel Wahyuni boru Pakpahan. Firman-Mu itu pelita bagi kakiku dan terang bagi jalanku. Mazmur 119 ayat 105. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata ni Debata di si Kiara Kesia boru Sihombing. Nyanyian Ziarah. Berbahagialah setiap orang yang takut akan Tuhan, yang hidup menurut jalan yang ditunjukkan-Nya. Mazmur 128 ayat 1. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Nugraheni Sihombing. Hai anakku, berikanlah hatimu kepadaku, biarlah matamu senang dengan jalan-jalanku. Amsal 23 ayat 26. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Rima Kristiani Munte. Jikalau seseorang memberi jawab sebelum mendengar, itulah kebodohan dan kecelaannya. Amsal 18 ayat 13. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Esra Natasya boru Simamora. Permulaan hikmat adalah takut akan Tuhan, dan mengenal Yang Maha Kudus adalah pengertian. Amsal 9 ayat 10. Sai burju ma ho rasirasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Sara Koenna Mannanopa Simatupang. Ajarkanlah kepadaku kebijaksanaan dan pengetahuan yang baik, sebab aku percaya kepada perintah-perintah-Mu. Mazmur 119 ayat 66. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Asima Aprianti boru Simanjuntak. Bersukacitalah dalam pengharapan, sabarlah dalam kesesakan, dan bertekunlah dalam doa. Roma 12 ayat 12. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluanmu. Amen. Hata sipaingot di si Mona Silvia Dayanti boru Sitanggang. Hati orang berpengertian memperoleh pengetahuan, dan telinga orang bijak menuntut pengetahuan. Amsal 18 ayat 15. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Lini Angelina boru Pasaribu. Ganjaran kerendahan hati dan takut akan Tuhan adalah kekayaan, kehormatan, dan kehidupan. Amsal 22 ayat 4. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Lamtiur Riristua Silaban. Jikalau kamu tinggal di dalam Aku dan firman-Ku tinggal di dalam kamu, mintalah apa saja yang kamu kehendaki, dan kamu akan menerimanya. Yohanes 15 ayat 7. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Krisma Sayuli Tesalonika Malau. Sebab barang siapa yang berseru kepada nama Tuhan akan diselamatkan. Roma 10 ayat 13. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Dean Angelita Panjaitan. Langit dan bumi akan berlalu, tetapi perkataanku tidak akan berlalu. Matius 24 ayat 35. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Nazira Serapi Jessica Hutabarat. Serahkanlah hidupmu kepada Tuhan dan percayalah kepada-Nya, dan Ia akan bertindak. Mazmur 37 ayat 5. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot di si Raquel Cantika Malau. Tetapi sekalipun kamu harus menderita juga karena kebenaran, kamu akan berbahagia. Sebab itu, janganlah kamu takuti apa yang mereka takuti, dan janganlah gentar. 1 Petrus 3 ayat 14. Sai burju ma ho rasira samate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon Segala sesuatu yang kamu kehendaki supaya orang perbuat kepadamu, perbuatlah demikian juga kepada mereka. Itulah isi seluruh hukum Taurat dan kitab para nabi. Matius 7 ayat 12. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Hiskia, raja Guguk. Tetapi carilah dahulu kerajaan Allah dan kebenaran-Nya, maka semuanya itu akan ditambahkan kepadamu. Matius 6 ayat 33. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Alpi Galileo Sianturi. Jangan sesat. Allah tidak membiarkan dirinya dipermainkan. Karena apa yang ditabur orang, itu juga yang akan dituainya. Galatia 6 ayat 7. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Di si Hengki Indrawan Simanjuntak. Siapa menaruh belas kasihan kepada orang yang lemah, memiutangi Tuhan yang akan membalas perbuatannya itu. Amsal 19 ayat 17. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Presti Josen Batubara. Jadi iman timbul dari pendengaran, dan pendengaran oleh firman Kristus. Roma 10 ayat 17. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Giovanni Piane Manoso Nadapdap. Janganlah hendaknya kerajinanmu kendor, biarlah rohmu menyala-nyala, dan layanilah Tuhan. Roma 12 ayat 11. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Aldo Kevin Lekaprio Tampubolon. Aku berdoa supaya Ia, menurut kekayaan kemuliaan-Nya, menguatkan dan meneguhkan kamu oleh Roh-Nya di dalam batinmu, sehingga oleh imanmu Kristus diam di dalam hatimu, dan kamu berakar serta berdasar di dalam kasih. Efesus 3 ayat 16 sampai 17. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Josua Loren Partomuan Sihombing. Sekiranya engkau memperhatikan perintah-perintah-Ku, maka damai sejahteramu akan seperti sungai yang tidak pernah kering, dan kebahagiaanmu akan terus berlimpah seperti gelombang-gelombang laut yang tidak pernah berhenti. Yesaya 48 ayat 18. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Hata sipaingot ni si Heskiel Sakti Doli Sihombing. Tetapi jika kita mengharapkan apa yang tidak kita lihat, kita menantikannya dengan tekun. Roma 8 ayat 25. Sai burju ma ho ras rasa mate, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na ginuruhonmi, ai i do hangoluan. Amen. Johannes 8 ayat 12 b. Sai burju ma ho rasirasa ahu, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na diuduthonmi, ai i do hangoluanmi. Amen. Hata sipaingot di si Agus Prayogi Manik. Dan apa saja yang kamu minta dalam doa dengan penuh kepercayaan, kamu akan menerimanya. Matius 21 ayat 22. Sai burju ma ho rasirasa ahu, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na diuduthonmi, ai i do hangoluanmi. Amen. Hata sipaingot di si Priang Karol Simarmata. Percayalah kepada Tuhan dengan segenap hatimu, dan janganlah bersandar kepada pengertianmu sendiri. Amsal 3 ayat 5. Sai burju ma ho rasirasa ahu, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na diuduthonmi, ai i do hangoluanmi. Amen. Hata sipaingot di si Peter Simorangkir. Hendaklah kamu berakar di dalam Dia dan dibangun di atas Dia. Hendaklah kamu bertambah teguh dalam iman yang telah diajarkan kepadamu, dan hendaklah hatimu melimpah dengan syukur. Kolose 2 ayat 7. Sai burju ma ho rasirasa ahu, dung i lehononku ma tu ho tumpal hangoluan. Parangehon ma hata ni Debata na diuduthonmi, ai i do hangoluanmi. Amen. Terbaik dua, Tiara Kesia boru Sihombing. Di bawah sini menghadap jemaat. Dan terbaik satu, Giovanni Tiare Manoso Nadana. Kami mintakan dengan hormat kepada Bapak Pendeta Resort untuk memberikan hadiah dan juga piagam penghargaan dari gereja. Kami mintakan berfoto bersama dengan Amang Pendeta Resort. Sudah bisa kembali ke tempat duduk. Untuk anak-anak kami semuanya, bagi yang sudah baik, tetaplah berjuang untuk baik. Bagi yang masih menuju baik, berupayalah untuk dapat mengejar kebaikan itu. Bagi kira-kira yang masih ada kenakalan sedikit,